Di kasamayan na defensa, prevensyon ken nasapa apan nakatakwat. Preventaram ti kanser ti kudel, babayan iti panangliklik, iti naunday a panagkainaran iti agmatuon. Agusar ka dagiti kallugong nga akaba, dagiti pagan annay nga adaan iti atiddo nga manggas, ken de kolor nga anteojos a kontra iti init. Agaramat pa iti sunscreen para iti amin ang nakabuyang-yang aparte iti bagi. No adaan ka kadagiti anak, protektaram ida kontra iti init. Kendi palubos ang mapuuran ti kudil da no masunburn da. Regular nga examinen ti kudil, ken kastamen apa examine iti kudil, kagidan ti regular apan naka-check up ti sulon at yon. The best defense, prevention, and early detection. Prevent most skin cancers by avoiding being out in the midday sun for long periods of time. Wear hats with brims, long-sleeve shirts, and sunglasses. And use sunscreen on all exposed parts of the skin. If you have children, protect them from the sun and don't let them get sunburned. Examine your skin regularly and have a skin exam during your regular health checkups. The American Cancer Society isang kapagilian o voluntaryong organisasyon iti sa lunat ang nakabasa iti komunidad ket manggangandat iti panakapukaw ti cancer akas mayorya problema ti sa lunat babaen ti panang preventar iti cancer ti panang salvar kadig iti biyag hinti panangalay ay iti panagsagaba gaboy ti cancer babaen iti panagsukisok edukasyon panagipaganet get ken serbisyo. The American Cancer Society is a nationwide community-based voluntary health organization dedicated to eliminating cancer as a major health problem by preventing cancer, saving lives, and diminishing suffering from cancer through research, education, advocacy, and service. Uray no asinno ka, matulungan da ka, kontakan da kami iti angyaman nga oras, awdaman wan no rabii, para iti informasyon ken suporta. No matter who you are, we can help. Contact us anytime, day or night, for information and support.